Dit gou maak. Waar gaan ons jump? Enige plek. Bietjie pleasant. Not so pleasant. Oh, please. Ik weet dat ik een beetje iets anders te geven. Dan haal ons ook binnen, nee. Dis 2 daar binne. En ek het nie een geweer nie. O my aarde, ek het nie een geweer nie. Fuck, sy het en alles goed op my. Akkoord houden. Ik heb in mijn fight. Down. You're serious fuck, bro. It's a fucking shotgun. So. Ek het 2 mense wat op my skiet. En ek het nie ammo nie. Okay. Wat was dat? Poes, ek het getraai. Waar is jy? Ja, ek's fucked. Ons alles fucked, dis net jy hoor. Net ek. Ek is ook hoor. O, jare, okay. Sorry Nadine, ek het getraai. Jou mic is af. Wat? Wie is oor? Mijn mic nog vast. Ryan. Ek en Ryan. Wees gemeetlik. We kan nou kom, wat gaan eerste plek als? Of wat dan? As ek Ryan kon kry, ek weet nie waar o, hy sê Oh, vir nee, my. nee. Ja, ja. Slaat hom, papa. Yes! Daar is hy goue gaan. Ja, ja, natuurlijk. Kom, julle kan gou klaar maak, hè. Dan nou kom ons weer dieper in. Waar is jy? Net langs, hè. Okay. Wat is gewoon lama daaronder? Oei, jeppa. Die is nog wel uit. Ja, ik heb een mensen fight al. Dan al bij vast. Waar is jy? Yes, seker hier, Ryan. Jy kry sy ou fucking sien in hierdie ou Ek skiet. kan nie eers sien of hy skiet nie. Moenie waar nie, hy het dit. Bro, hoe sien jy hier van daai ou? Ek sit met 'n fucking groot screenie voor my. Ek sien nie eens Dan al wat kom, volg mij dan al. Waar is jy? Hierzo. volgende. Je moet focussen. Kyk op jou map, volg ons. Ben gaan die map hou. Is jy in die fucking gebou? dare, ja. Dan al Ja, die hy's one bo op by die one. gebou. Hoe dan moe? Waar dan go? Yes, dis 'n etraai. O my aarde. Waar die Ryan hier is. Hoe die land ek op die gebou.
Dan nou is al bij jou. Hij is al bij jou. Ek sien hom. Ah! Ek's down. Bro, mag dan. Poker. Ryan, dis net hy. Die sê ek daar gaan hy, jy kan hom kry. There we go. Well done, Ryan. Gaan nou jou wegsteken sien. Jo, tak my My nieuw. broer. Dit is ook van. Ja, kapitein soos 'n fucking blokfluit. Piekie en Abby. Gaan ons Royale of wat gaan ons doen? Ja, ons kan Battle Royale spelen.